Kiša da pada, kad počne kiša da pada. Šta rade deca, šta rade stari, gde tu s polja nestanu stara, a s krova dimlje čari. Šta rade šetači u parku, kad kiša sve sliva niz pruće, ribari dali, tad barko okrenu u pravcu kuće. Kad počne kiša da pada i po asfaltu da zvoni, šta radi mačka koja baš tada u velikom miša goni. Čekali bile pod strijekom kopca, kad kiša se na dvorište sruši, da plače žena kraj konopca gde prosila je već da suši. Kad počne kiša da pada, svi trče krov ili stresa, samo se ribe baš zagrcnu pod vodom od smeha.